Shalom amang inang. Pinabotohon ma tu hita sasudena. Rap sahudulan ma ama ina dohot anakon. Molo rap dohot yanakon di tonga-tonga ma parhundulanna. Di paradema pelean bulanan, tahun keluarga di bagasan amplop, nong marisi kartu pelean bulanan manang tahunan. Molo adong dope boi di jalo, tu parhobas na di pitu jolo, pasahaton mai anon dung salpu parmingguan di poti nong rade di pintu haruar. Naing masuk mahita di parmingguata, tang yang nahoho mahita. Pinasahat ma tuhita sudena horas di hari Minggu. Tamau mulia tehon ma boi nuaeng rap mar minggu sadarion dohot dongan saripe nang niaka ianakon nape laos denggan ingotota paboa sudedo hita akana porsea di Tuhan Yesus Kristus nagabe anak ni debata. Sialani i rap hita manghamola tehonsa huhut mekkel suping tajalang ma akadongan saha porseaon huhut mangendehon sayang-sayang. Hita aka anak ni debata nong marsi jalangan huhut mekel suping be pos roha toktong di bagasan hahipason. Neng nunga masuk hita di bulan Juni 2024. Gokdo ni rohata di bulanon
siala masuk mahita tutonga tahun 2024. Laos tajaha majolo ayat bulanan ni HKBP na sienet sian Yesaya 40 ayat 29 namandok Ibana balik kalahan gogo turoloja. Jala dipargogoi sisutu akan masa markaya. Ido tutu nasana porsea di Yesus Kristus molo sorat maheu rap martangiang do tu Jahoba songon si Joshua pasahaton diri dohot nas hoi-hoina laos ido nasiorahon ende bulan Juni 2024 on sian buku ende 428 ayat sada hona loja hona sorat. Dijauhon endeon asa sude rumah tangga Kristen roh tu Yesus Kristus lumobi molo adong naborat nahatsit marpos ni roha matu ibana ala debata mual ni hagogon songon ni jauhon topik jamita sadarion debatado napuna hagogon laos marende mahita buku ende nomor tolu ayat sada sahat tolu. Jonjong mahita.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nama molus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alai namian ro di saleleng ni leleng nado namangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari napinar badiami, saibuai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami maninggahon hatam nabadiai, jala ringgas hami manimbangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asarap pos rohanami martangyang tuho, urupi mahami asahu parhesang hami aka ari-ari ni ngolumi di pondoki, sai pamasuk mahami Tuhan ngoluan saleleng ni lelengna, pujion nami maho di sisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik paduahon dohot lapatana. Dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga, rodina di bagasan aek na di toruni tano, ianggo tungga besi sombaon manang si oloan. Dia do lapatani i ondo ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi ibana marsomba tu sombaon manang tu gana-ganaon, mangido hangoluan siani, jala dang jadi oloan begu manang ula ulpahan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan hahamiton.
Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sa pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Jongjong mahita. Di adopan ni debata para siroha, namian nuaing dibagas jorona, tapaunduk jala tapar serep marohata, jala taukap roha parbagasani, huhut, usehon ma masa dosa mangalahosion, maradopan dongata sabagas, ama ina ianakon, nang dongan nama humaliang hitabe, siana sotaboto olo adong binahen ni tangan, roha, pat, mata nang pamangan, songon nidokni ende tai. Ragat niakam mahem, pangajarion marai baru ni das turut binege. Jot manggohi roha hapasoon. Sipata moru roha ang saur dohot matoros. Kurang tinggi si pareon tumangion hatan. Ale Tuhan. Dukko nii saya olo domang sade diriba sadiri pikiran dan roha. Asi roham dihami ale debata sekolusado.
atong tatopoti madosata diadopani debata. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho. Saya marpangulahi rohami dahami, dibaheni saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukoni asini roham. Hati goran napi natupani anak mudo, nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga nita debata taringotu hasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehova, nunga diarsahi ho au marhitesian aka dosam, jala nunga dijolojai ho au marhitesian aka hajahatonmu, au tutu au sandiri manelesai aka pangalahosim alani hadirioku, jala dangbe hau pangingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na diginjang. Turpuk epistel di Minggu Sadarion, ima natar surat di Psalmen 130 sia, ayat sada sahat onom, 10 tolu sahat 10 walu. Tajahama marsikat sorin. Ale Jahoba disulikit jala ditanda hodo au. Sadiboto hodo manang nahudung manang najongjong au. Garisian ada dia tusi hodo pikiranku. Manang mardalan-dalan manang modom au, disege hodo au, jala takas diboto hodo akadalaku sudena. Redang adong nang kosare hata di atas tilaku. Tongodo ale Jahoba diboto hodo sudenai. Tolesian pudi, tolesian jolo, dihaliangi hodo au, jada dilinggom tanganmu doau. Tung masuruk kudo parbinotoan sisongoni diau. Mati bohudo dang adong hadong. Ai hodo nama nupa akapiaku, ditanom hodo au di bagasan bortiani dainang. Mandok mulia tema auto au surung di pambehanmu diau. Nasumurung doa kajadi-jadianmu, jala takas itu doi di tanda roha. Dang tubuni holi-holiku di jolom, ujuna tarjadi au disi habunian, ujuna tarsirat au di dalam laut. Di hurungan manuk au, nunga di ida aka matang. Jala nunga tasurat tu pustaham sudenai. Nunga binuhul hian, akari-hariku susuada nunggu penarigasa. Dibaheni masai arga situtudo aka pikiranmu di au,
ale debata jala masai torobdo bilanganna. Tungsura nang rajumakku, tumorob donasi dasian horsik, molomot au, tong dope au di lambung. Ido sahatna martua doakana tu mangihon hatani debata jala neopeopsa. Amin. Jongjong mahita. Taha tidakon maha porsiaon nitai songon nahina tindakon nidongan saha porsiaon disandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo nasohatu dosan naton walangit dohotano au porsia di anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinuhon si Maria na gabi-gabian si Anton di parbadia andorang sahubuan itu tuhata na tumangun na bernit di pangulan ni silatus nama tu kapatulu gana di haupina silang na tua tu banoto rudung di tangan na mulak mangulu di hari patoluhon nama naik tu sugu lau hundul siam debata Jehovah amanai pargogo nasohatu dosani isima ibana pai mamulak sogo tu tangan mangulu alak mangulu dohot namate au porsia ditoni parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogot daging nahu dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema korsian naposobulung.
Tabega tikting Minggu Sadarion. Tabigima tikting ni huriata di bagasan samingguon. Minggu Parjolo dung Trinitatis 2 Juni 2024. Parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu parjolo dung Trinitatis hasitulu sadaon ni debata doho topik debatado napuna hagogoon sian 2 Korin 4 ayat 5 sahat rodi 12. Napa duahon parmingguan keluarga sadarion Minggu 2 Juni 2024 dipatupado parmingguan keluarga di Manogot bahasa Indonesia pukul 7 WIB, di Arian bahasa Batak pukul 10 WIB. Raphudul ma marsa keluarga jala boido patu begehon ede pujian marumakon vokal grup sekeluargai jala tapa botohon ma tu parhalado laos disi tapasahat ma amplop pelean bulanan menang tahunan amplop di parade di Joloni gereja napatuluhon pilihan amplop gotilon dohot tahun inklusif okumene 2024 sadarion Minggu 2 Juni 2024 tapasahat ma pilihan amplop ketuku betuhan aka ulau ni huria namar pordumua tu pesta gotilon dohot tahun inklusif okumene tahun 2024 tapasahat mai ditiki marsi jalangan di parade do inganana di Labung ni pitu haluar napau paton rapat HKBP Resort Mampang Perapatan sadarion Minggu 2 Juni 2024 pukul 10 WIB dohot satu selesai naing patu paon ni huriata HKBP Resort Mampang Perapatan do rapot resort maringanan di HKBP Mampang Perapatan alani marhite surat undangan dohot wartawan niotang ma haradeon ni nalaho mangadopi rapot resoti ima parhalado resot utusan situa parhalado nagoktiki parhalado parartaon utusan pengurus seksi-seksi di Koinonia dohot pengurus dewan-dewan Koinonia Marturia dohot diakonia napalimahon donor darah hobar tu kegiatan gotilon dohot tahun okumene inklusif dipatupado aksi donor darah sadarion Minggu 2 Juni 2024 mulai pukul sia sahat rodi 12 WIB maringanan di gedung serbaguna tuhita ruas nihuria nanaing marsi dohot tu kegiatani boi dope mendaftar tu panitia alani dipanggido parsitutuon ni ruas HKBP Mampang Perapatan napaonopon partangyangan week di hari Selasa 4 Juni 2024 mamuka pukul 10 sia 30 WIB patu pauta do partangyangan week ima di Wiksada di keluarga Nyonya Napitupulu Boru Manurung di gedung sekolah minggu napa duahon week 2 di keluarga Besi Jabat Inang Boru Situmorang di konsistori maaf week tolu di keluarga Besi Jabat Inang Boru Situmorang di konsistori napa tuluhon week 5 di keluarga F Panjaitan Boru Simbolon di Jalan Gandaria Onom nomor 30 sia RT Walu RW 2 Jagakarsa rap mahita madohoti partangyangani secara khusus ruasni Wiksada Wik Tolu dohot Wik 5 papituhon
parmingguan variatif AKBP Mampang Perapatan. Pinabotohot tusude ruas AKBP Mampang Perapatan di hari Minggu sia Juni 2024 pukul 10 pituwib maringanan di gereja AKBP Mampang Perapatan patopauta do parmingguan variatif robe mahita laus taharahon ma manang hirpasma akka dongata namad dohot desa napawaluhon jadwal ibadah tengah minggu pinabotohot tuhita ruas ni HKBP Mampang tabereng ma di jadwal pelayanan ibadah tengah minggu di Garijata napa siahon bazar gotilon dot okumene inklusif dalam rangka mendukung kegiatan gotilon dan tahun okumene inklusif akan diadakan penggalangan dana dalam bentuk bazar untuk setiap week dan kategorial. Marilah kita turut mendukung dan berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Sadarion ima bazar sian week opat. Pasapuluhon pesta parheon remaja. Hobar tu program remaja HKBP Mampang Perapatan 2024 naing dipatu pada pesta parheon di hari Minggu 16 Juni 2024 di permingguan pukul sia 30 wib menang bahasa Batak ima puncak parheon remaja dohot tema hidup karena percaya bukan karena melihat songonon ma partodingni ulauni na parjulu remaja cleaning day nunga dipatupa di hari Jumat tanggal 24 Mei 2024 na paduahon kebersamaan remaja di hari Minggu tanggal sia Juni 2024 pukul 10 sadawib maringanan di gedung sekolah minggu naing di Partupaudo kebersamaan remaja dengan menonton bersama pas 10 sadahon nasorang di basa-basa hot Tuhan debatado sadadak danak boru na di hari Sabtu 25 Mei 2024 di keluarga Amang Hulman FJ Papahan Inang F Boru Marbun alamat Jalan Mampang Perapatan Sia RT Pitu RW Walu Jakarta Selatan sehat do dak danaki songoni nang natorasna pas 12 hon Pesparawi Provinsi DKI Jakarta Lembaga Pengembangan Pesparawi Daerah Manang LPPD Provinsi DKI Jakarta mengadakan lomba paduan suara dan vokal grup yang akan diselenggarakan pada bulan Oktober 2024. Adapun perlombaan-perlombaan yang diadakan paduan suara dewasa campuran, paduan suara pria, paduan suara wanita, paduan suara remaja, paduan suara anak-anak dan vokal grup diberitahukan kepada jemaat atau kategorial HKBP Mampang Perapatan yang berminat dapat menghubungi Amang Sintua John MP Simamora untuk persyaratan dan informasi lebih lengkap. Pasapulu tuluhon ruas namar sahid tabuan ma di bagasan tangyakta akar wasta namar sahid hatani debata pasahat madalan mutu jahoba jalahaposi ibana asa ibana paturehon pesalmen 37 ayat 5 pasapuluh paton namar ulang tahun parhala dodok ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani debata ai tabaan ni do di ho gajang ni ari-ari dohot tahun ni ngulum dohot dame poda tulu ayat 2 pasapuluh limahon namar ulang tahun pardongan sari peon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun parsari peon tu ruas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samengguon di dok hatani debata alai digijang ni saluhut nai ima haholongan di rohai ai ido rahut-rahut ni nasa hari pason Kolose tulu ayat 10:4 pasapuluh onopon parhepengon terlampir akapelian hamau liateon dot na asing naso jina haditik tingon taida ma diharotas acara na adong di hitabe songoni matik ting di huriata di bagasan samingguon
Tuhata mamasu-masu. Papungu pelian sada A sada B marende mahita sian buku ende nomor 440 tolu.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi amanginang. Mauliate maditu hata bui hita sahat rodi tonga tahun. Ala nunga bulan onom nuaingate di bulan Juni tamasuki di tahun 2024. Di las nirohata di minggu parjulun rap dohita dohot akayana kota olak ninabui dongan saripe jala tahalasoni marhiti-hiti minggu keluarga. Jala di bagasan sadarion hobbartu minggutta naing tanghionota masian hata nitu hatta na marodolan di debatado haroroan ni gugu. Kekuatan berasal dari Tuhan. Sian 2 Korintus 4 ayat 5 sahat rodi ayat 12. Hujahama dihita. Ai dada diri nami hujamita hok kami. Kristus Jesusido pabua ibana Tuhan alai naposomuna dohami alani Yesus. Ai debata nama dok kemarsinod katiuroni sian kahulumoni. Ibana do patiur horohanami pabicar parbinotoa disangap ni debata na di bagasan buhini Kristusi. Alai di bagasan inganan namuramata pordo artanamion asa debata na puna haguguon na sumurungi unang hami. Dinasaluhu dohami marhapursuhon alai dak hapusohan tarsosak alai dak terhapit na terlili dohami alai datung pinasobbu pinatinggakon alai datung anggo bolong. Totong dohu pausung usuk kami di daging nami hamamati ni Yesus. Asa patar di daging nami nang hangungulu ni Yesus. Ai totong do kami akan mangulu dope di pasaha tu hamatean ala ni Yesusi. Asa gay patar nang hangungulu ni Yesus di daging nami naolo matei. Asa nama korhodo hamatean di bagasak kami alai hanguluad do anggo di bagasan hamu ido sahatna huria na hinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus di buku acara manang di buku warta jemaat titing olak ninaboy rahita setidakna sian WhatsApp grup boydo tabereng adong do di surat temanang di pabua 2 kantong nasomal di diri ni hita zolma. Kantong adalah sisi ya 2 kantong atau sisi kehidupan atau perilaku manusia. Ia kantong na perjulu dak pilih anu na tinain dok kono rupani songon nasomal taruk tiki marminggu hita ima inganan ni akka nadinggan di diri niba keunggulan ya manang akka halubian niba jala disimay pinamasuk alidak kola ni los pinamasuk mausetusi akka kelemahan hagalion nidongan hinarwan nidongan disirupani ji pinadumu mon di kantong na perjuluon ya kantong jala mabina itu julu halubiakku hagelion nidongan upa masuk di sini kantong na paduahon ima inganan ni akan naroa na hurang dinggan diau upa masuk metupudi aledak kolani isina akan nadinggan nidongan tu sido hubahen akka halubian nidongan tu sido hubahen dakya hubay tu jului
na ima sisi na somal masa ditongani nguluni jolma. Jala tersongonido berengot ta memang ditorok zolma alasai naeng nadinggenod di patuduhon berusaha doi bana memoles sedemikian rupa karena dijului nawi di bereng jolma. Angguna dipudi dak boleh pasabui bana do songoni rupani. Ang mamerengi inna. Jala alanido akamang songonna mergai tau ale pengalaman do nazului rupani tiki poso ala terseso mal dekon baga pakaian sipatu peko baga marsisir minyak rambut adu minyak rambut tiki teh nazului ya songonna angur rupani turbinai me saperong mapadohan biar mati asal stan. Oh itu teh berarti masih ngotat do kita biar mati asal stanen dak pola persoalan mangan atau tidak mangan anon kan itu kan menang bersugut di jabu. Nah amang dan inang tersongonima nang penonjolan diri ni aka jolma na di Korintus tikini Rasul Paulus makirim surat na tunasida. Hal-hal na adok keunggulan nasida bi masing-masing nasida patudu hotsa. Alai anggo guruna ima Rasul Paulus ala Rasul Paulus kiado mengajar di tonga-tonga ni Korintus disepelekan, direndahkan, bahkan sepertinya ditolak. Ama hurwa kehalubian ni halak Korintus ganuk dohita botosate ala kota besar doon persapuran ni akka zolma akka pertiga-tiga pegudang ya alelos adung lumuse akka penyembah berhala sedemikian rupa. Jadi di son adung ma na menonjolkan diri masing-masing. Adung ma aliran gnosistis meguarna na mengandalkan intelektual, mengandalkan gnosis nama dok parbinotuan na. Jala hataridan na songoni dok. Dang mungkin Jesusi debata jol madui. Sebaliknya dang mungkin debata gabe jolma ai debata adui. Ninna nasida. Jadi manang ahape dia zarot taringut tu Yesus Kristus tidak benar. Ima di dok nasida. Jala omma akana berlatar belakang Yunani halak gurik na adong di Korintus. Aleda kolak kalang gurik. Do nang halak Yahudi pe di banong Kristen alai di banaridang. Halakon sai mengodolhon aturan. Bayak pemayo ninna. Sedia mabarani apostol Pauluson pro merbarita tuhita sodong eskanyon. Mulut adok rupani kan ayah hado legal standing ni amat tahun noy mengajari tuhita. Wah, isukuni rupani surat perintah dia marsuruh hotuson. Hidup bena pola didokon ibana surat ni Kristusido, manang Kristusido mendok. Memang itu teh. Jala ipedang langsung ibana mabigi perintah Yesus ketika Yesus mau naik ke surga yang mengatakan pergilah ke seluruh dunia. Akasisian na asing detik kina mabigikan. Eta boto perpudido apostol Paulus manada Tuhan Yesus seliling naib ya lo ibana do akasisian ni Tuhan Yesus. Jadi alanyon ditolak ibana. Alai sabalik na adong domuse akka aliran antinomian manang anti aturan. Justru halahon bebas, si bebas na. Yang adong na mengatur kita lomot tado inna. Langsung nima persauran akka amang inang terjadi ma akka ya praktek nasudinggan amoral ya. Hiado tabigira istilah hati akamang jala hati hai matsai terberita dari nama dokon Korintia setes gestai mulai dok soren Korintia gestai medok halak Korintus
alai halak Korintus na nidok na disi ima akka halak na bebas melakukan persauran antara ni bawa doh berua tanpa adong ikatan pernikahan. Si bebas na. Jemolong edok ko meng Korintus inna. Beh, ay song ni doy pangalahoni pasti inna rupani. Akaima amang inang di tonga-tonga na sida rupani na sedang masuk menonjol bima di hiladan na sida iben na sida on akka odo ini na gabi songon na sutarida be ha Kristenon saya hira naung terpudum maha Kristenon ala nga dominan nakingan akka gnostisis memang akka na intelektual ngamene menonjol be muse antinomian adung muse akka sabalikna na mengajarkan ikon totong ada hukum-hukum sedemikian rupa mengikat kita ninna amang dan inang tentu mulo tabering songoni nang di kehidupan top pegudang dupyak kana masa songonon waeng kan coba tabering jo masih ada yang berani mendokon ya daksitongi ajaran ha Kristenoni sampai sonari taringut tu Yesus Kristus serong do menggugat ale dakkola ni na baru-baru kan menonjol do ala minggu Trinitatis sonari pernyataan nama do tidak ada kata Trinitatis dalam Alkitab ninna ya luja kita mengaluli memang dangadong situ lusa de dangadok paddohat disi malah ido de batasa sadasa do na adong paddohan di bibeltai alai akahalat na so mengikuti sejarah Kristenon hidup benibana mau to gabe songoni ay tubu di perdalanan ni huria do paddohat Trinitatis di bibeli adong do paddohan debata bapa debata anak anahin na kan manang anak ni jolmai adong do disi to di perbadia tutu udang adok paddohat Trinitas alai bapak-bapak gereja nama katai manaringoti taringot tu keilahian Tuhan Yesus doh hadiba tahun ini to di perbadia pe ido mandok tolu nasida lesada do hakikat nanin jadi mulo ido nama dok dangadong di beli Trinitas ya alai unang ihalu pahoni bana sejarah pertumbuhan ajaran sehingga ada kata Trinitatis nomor tudu-tudu tu debata ama na di bibeli tu debata anak Yesus Kristus na di bibeli tu tod di porbadia na di bibeli gudang dopera akka amang na tabering nuay nga teh akka tantangan di tonga-tonga ni kehidupan ni masyarakat nuay ngo taringo tu perbarita na uliota manang songon nguluta na mendapat tantangan sian akka na asing di kehidupan sehari-hari mungkin di tempat kerja ya mungkin dope opera amang inangate di tongani keluarga pesio olo do masa tantangan na belga tantangan na borat nah kemudian na lebih luas ramuse bue berengota di masyarakat akka tantangan ni beda ni akka hapor siao do na asing dope alai nuai sukun songo dia do alus positif sian halak na porsea taringot tu kehidupan na songoni. Bagaimana kita amang dan inang sebagai orang beriman meneladan seperti Rasul Paulus mengadupi akka tantangan na songoni di tonga-tongani ngulut tahun. Oddo perjulu di dok Apostel Paulus. Dari dalam gelap akan terbit terang sian kahulumon aroma sinodang natorang songonna unik doya te sian kahulumon adong natorang alain yang manggebar hodoi kahulumon ni portibion natarok nakinga katantangan sedemikian rupa gambaran ni kahulumon ni dui alai di bagasan ni iro sinodang jala sinodangi ima Kristus nabi nuan ni akan naporseai nabi nuan ni Apostel Paulus do akadongan na naporsea di Yesus Kristus di kosdak tubuh sadiri memang di sisi nodangi di tonga-tonga ni akka hahulumon ni daong narodo akan naporseai di tonga-tonga ni hahulumon ni
sia diri ni akan naporsiai do roh sinodangi ima Yesus Kristusi jala ala ni huaso ni Kristus do manang huaso ni Tuhan do uben nabui marsinodang noni dak sia diri na jala ino ni gumbarhon ni Apostol Paulus di son beri kita joda inangda amang ino ibana bahwa sinodangi mian di dirina namu ramatapor bahasa Indonesia itu bejana tanah liat namu ramatapor molo bejana tanah liat teh holat taratu songoni debuti songoni putar dui ya dak kolek kubenun beban naboratir rupani laho matukoni muradoi putar alai di bagasan ternyata adong kuasa adong haguguun adong sinodang nabui manodangi na hulumi pola do digobarhon Apostol Paulus bohama rupani borat ni akka tantangan borat ni akka hamaolon diadupi ibana do akka dongan na porsea taparroha hojo akka inang amang padohanon dak pola maloau marpuisi mabay marlugu-lugu ya manang mabain intonasi ni padohania sasongon na turmengesan katu bagasar roha ale hujaha majo perjulu di hata Indonesia ale hujaha peno di hata Batak da idop mereka ditindas tabotoro ditindas ete namun tidak terjepit habis akal namun tidak putus asa kami dianiaya namun tidak ditinggalkan sendirian dihempaskan tetapi tidak namun tidak binasa kata Batak dinasaluhu dohami marha porsuhon baik kau majo dakola di sada-sada hal alai dinasaluhut marha porsuhon alai dak kabusohan adong akka hapursuhon alai di do ibana dak kapusoha kami ya sauti pihak porsuhon di tahu ngapola songon na songo tu ngain na songoni kan tersosak alai dada dihapit berarti adok songoni disosak alai adong do jalan keluar ya jadi kapit ya na terlele do kami alai datung laos di pasobbu terlili ya dikejar alai dang di pasobbu dipinat tinggakon alai datung anggo bolong ya dicampakkan sedemikian rupa alai dang gabe bolong baru ditabai madi ayat 10 musia totong dohu pausung-usuk kami di daging nami hama mateni Yesus ya Yesus hama matena lah menggambarkan penderitaan dunia kami tetap memikul kematian Yesus akan hacit asa pater di daging nami nang hanguluni Yesus amang inang semuanya tentu kalau ini digambarkan sekarang gambaran daripada kegelapan gambaran tantangan kehidupan akan namaul nang haciti alai intina tabering dison ala ado kuasoni debata ala adong doha gugoon nasiat debata di bagasad daging nama urabata poron kami tetap ada sampai sekarang dan kami membawa kehidupan ni Yesus dakkola dihami alai doho do nang dihamu idonakin natado amang inang bahwa di tonga-tonga ni hakulumoni marhite akan naporsiai atipe adong nakki akan aciti tetapi sinar atau terang hagugu oni rodo sian akka naporsiai nabudari di PHD ni akka rema jalas dorohaku
ala adoksa dan remajatai mabayan kesaksian taringot tu pengalaman nguluna namar perdumuan tu tekanan sian lingkungan didok akadonganna sakalas sepertinya benci tu ibana iri hati ala dengan nilainya di sekolah gaberong makadongan no mendokon merendahkan ibana manang maben usaha bohado mabayan asa turun nilainya. Jadi di tiki songoni sian naso tinagamna bui ma sahat handphone ni dongan no tibana ijah ibana medah adong di WhatsApp dapo ibana ma paddohan na songoni gram do perjulo rohana bia akadong aku kabe songono do rohana tuau ale mauliati memang inang. Dan inilah kita didik anak-anak kita berdoa. Dia berdoa menyerahkannya kepada Tuhan. Dan di saat dia berdoa dan pikiran mabaloson, pikiran tubuh di bana, tapi dia mengambil kesempatan belajar dengan baik. Asa pikiran nana yang menjatuhkan nilai-nilai bui di atas ibana. Mergugu ibana sedemikian rupa nilainya bagus. Jaladak kola disimu se dang dibaloson ibana alai gabe olo ibana mengajari akadongan nai muse jalak kadongan nai pe muse gabe dengan nilainya. Itu anak HKBP Mampang Perapatan. Itu adalah hasil kebersamaan anak orang tua dengan anak. Itu adalah kebersamaan kita dengan Tuhan kita yang memberi kekuasaan itu mana ngagugu naking kuasai. Dia tahu ibu tu ibana do. Sungguh Paulus nama boto au direndahkan, au sepertinya ditolak, au diciderai sedemikian rupa. Aledang dibalaskan. Sebaliknya dia doakan. Dan inilah saya pikir amang inang na perluhian tong nang dihita saunari pe. Asa molo adong akka tantangan di tonga-tonga ni kehidupan. Adong mungkin tong na menjelekkan, menciderai, menyakiti kita. Unang pitor torningot pinatu julu diri ni baru pani. Dao. Alai ingot adong dohwaso ni Tuhan ni. Cara Tuhan di luar pikiran kita. Hidup. Pasti Tuhan yang sudah bersama dengan kita dan kita menyerahkan diri, caranya akan dia buat. Siapa duga mula pengalaman ni anak kota naking bui sahak handphone ni dongan nai dan sepertinya rela memberikan handphone ni alai siani me boto ibana asak niaka dongan nana sudingkan alai ipitak pitor dibalos rupa ni justru berdoa sedemikian rupa menyerahkan kepada Tuhan. Cara Tuhan ya mengajar dia, belajarlah lebih baik, hasilnya lebih baik, dan dia juga bisa memperbaiki teman-temannya. Songonido apostol Paulus amang dan inang adong doh waso ni debata alani totok tu debata do yang pasahat toni jala totong bui ibana mabuak kanguluan tu akazolma na menyakiti ibana mabual las ni roha membawa terang kepada orang-orang yang membuat kegelapan aka naroa tu dirina. Jala songoni do akana porsia saluhu namanginak kita mabuan hama mati itu hatta Yesus hidup ada rasa sakit. Siapa bilang kalau memberitakan Kristus tidak sakit? Sakit. Itu hatta Yesus do mardukon ite kan? Molo dihasuguhok pertibiok kamuna una pola herak kamu na ayaw pa nga perjulu huwai itu artinya akka kebencian akka nahaci jupak kita do amang mabaritaw nauli di tonga-tonga ni nguluton alay na pasti unak sumurut kita mabaritahon na ding mabaritaw Kristusi ay nasa na totong pasahato dirina di tonga-tonga ni nang hacit lahu mabaritahon hading ganuni mangulahon nauli kuasa Tuhan akan ada menyertai mengalihon
jalan keluar na denggan. Ingat, ketika orang Israel harus terbuang, tercerabut dari budayanya, tercerabut dari kebiasaan mereka beribadah, rasa nyaman yang dulu di Bethlehem, di Yerusalem dan di Bait Allah, sedemikian rupa harus mereka tinggalkan, terbuang, ya, tu Babel. Alai di tiki hari dok kode batatu nasida tahe. Unang medili hamuna, unang ipikir hamu sakapu sakak naroa, bukan. Alai yang go sakapu sakap nadinggado, parohon masa depan yang baik. Songonido sakap ni debata molope adong na hacit alai disi di patu anggo sakap pudak kecelakaan atau amo alai sakap yang masa depan yang penuh harapan. Nang nuaing amang inang dihita sudina songonido tetong sotung medili hita molotung adong akka pergumulan akka tantangan alai debata tetong no mangalehot dihita jalan keluar yang baik. Alani bui mara dohonot tasonari molo di tonga-tonga ni akka hulu monok kape hita nuaing alai adong do huaso ni debata jala huaso ni debata dakola dihita alai kemabuan hanguluan nang tu dongan na asing taringok do turoha tu bulan purnama ayah do te bahasa Batak ni bulan purnama kenang bulan tula ini ima bulan 14 hari ido tahe bulan 14 hari manang somal lido akadongata purnama sidi ido kan. Nah bulan purnama saya tiurma langit pasti indah dia. Alai keindahan ni bulan purnama terangnya sedemikian rupa alana adong do sinodang di ibana. Hati-hati, bulan tidak punya terang dari dirinya. Yang punya terang apa? Matahari. Alai disinarkan matahari matu ibana cahaya. Alai sedemikian rupa di 14 hari ya na bulan ibana Roma sinodangi lalu dipentulkan ibana ma sinodangi sahak ma tubuh ini pedita pediangan tubuh ita sudi do hape tabereng ma bagat nai bulan purnama padahal bulan itu sendiri tidak punya terang tapi dia memancarkan terang yang dia terima dari matahari amang indah nanyate mulubui hape sinodang ni tuhatta Yesusi ati pe namura matapor do dagik tau bejana tanah liat ini tapi kita bisa memancarkan terang yang dari Tuhan, kuasa yang dari Tuhan di tengah-tengah kegelapan dunia ini. Dan itu yang diharapkan Tuhan dari setiap orang percaya dalam kehidupannya. Itu yang diharapkan Tuhan di setiap keluarga amanginang. Keluarga perlu tabe kali nuaing, keluarga ini perlu tabe dimun nuaing. Ay molo tahangulu manang taruh rupani anak kokido hamorau dia uningun. Ya kita benahilah dengan baik. Taleotik kita pengakuan dosa tenaking amang mungkin dak songoni sudah hita. Alai memang olo do songoni ala ni godang ni hari buro di portivion ala ni kesibukan kerja. Gak bisa taparroka hobbe dak tabagi betik kita tu iya anak kota. Ingat tamu do amanginang 4 peran orang tua kepada anak. Satu adalah ya mulutadok rupani kita sebagai orang tua kita do pemelihara. Mulutadok pemelihara berarti nariko tu pertumbuhan taparade pemelihara. Tapi yang kedua kita adalah imam. Molo imam kita do na mengajari menguluhon nasida martangi yang denggan. Ya. Konido singototta patuluhon guru mulu guru ya songon di ulangan 6 do ya
ayat opat doh satorusna ikon ajarata ganu tiki lau mudum pe dohot hatani debata ta ajari do pek anak kota ino taringot pada tani dewa jebu jadi hiando ya ibuan ya nak komarmeam rupani tu dia dogarian tempat pembuangan sampah ibuan idahan isom mai tamangan inna bapak kan roh anaknya menduk ngapain di sini makan pak ini kan bau tempatnya di sini inna kan ale roh among ne mendok nak lihat dulu mereka itu juga manusia loh ciptaan Tuhan loh ya diajari bahwa itu ciptaan Tuhan mereka juga makan di sini jadi bapak mau ngajar saya makan di sini bukan supaya kita lihat ya bahwa di sini juga ada orang ciptaan Tuhan wah napa opaton jala omera ipertikiaton dalam humurang ya orang tua ayah kepada anak laki ibu kepada anak perempuan iko buido ale-ale sahabat pertumbuhan remaja amang inang akil balik kalau dia tidak bisa bersama dengan ayahnya kalau laki kemana sih bertanya kalau tidak bisa perempuan akil balik istilah akil balik pakai sa boleh lebih haru warasir hantar malu subui omak nadongan nama kata hatai tu dia banalau ke orang lain ya kubui do bersahabat tita tu anak kotai asabui bertumbuh baik nasida dan ketika mereka bertumbuh baik las marohat tason toke anak kokido hamoraun diau ya isidu bui dapat tita ni alani akka amang inang molo pe loja hita molo pe adong akka nama adong nahatsit alai diajari hatan itu hatta ita sadarion mergugu do hita ala adong do huasoni debata adong do jalan keluar adong do totong nabui lahu mangapuli hita jala ido ubain na disuruh debata tot di porbadia tu bagasat dirita apostol Paulus dotong nama noratoni di sada Korintus 3 ayat 10 onom boto hamundo pamatang munai adalah bait Allah joron debata dan di situ ada Roh Kudus mian tordini debata ido menghibur kita mengapuli kita menugu-nugu kita asa buita dalanya akka nahulum naking laho mabuas sinodang natorang tu nahumalia kita amin mertangiang itu Mauliati madiho ali di bata amanami na paingotok kami di hodoh waso zala diliho kodoh waso itu akan na persea diho na mengadupi akahamaulon tantangan di tongan ni portion na tudus songon hahulumun alelas disido marsinodang hati uroni ali Tuhan pos dorohanami ali Tuhan dihatam pergugui mahami saluhukna mabuas sinodang mi nang petutu songon daging na matapor dohami tudus tu bejana tanah liap alai alani ho margugu dohami lahu patol hasoni asima roham sahatu tangamu mahami saluhukna lau sutangnya ko kami amali Tuhan sudi akka kegiatan si ulau nami saminggu naroon tujulu pasu-pasu pargugui hami lau mangulah hocal Tuhan diragamnya kaulaun humoto kami do tibo ni akka persaingan kerja alai pos dorohanami molo rapko namarhuaso patongono mudak kaulaun nadinggat Tuhan bibi songoni mali Tuhan do kaulaun nami di tonga ni huria di tonga minggon partangyangan wek inganan nami marsaur bui hami lumiling makatai do akadongan songoni muse marhiti-hiti ali to manaringoti sian hatap pami bui merdiskusi paringgas marohanami be mardohoti partangyangan wek songoni ali Tuhan utangyo kami ke kategorial asa tong marningok be kategori dia ma umur nasida manang akka pamatang nasida pe marsaur do akadongan nasa kategori disidubui marsipatol Hasan namar perdumuan tu akka isini roha nabi ali Tuhan satu tangam memahami merdohot akka kegiatan hutangnya kok kami dotong ali Tuhan akka program kerja ni parheheon remaja pasu-pasu nasida mangulahot Tuhan songoni muse nang ulaon
merpertemuan tu kegiatan ni pesta gutilon do tahun uikumene inklusif pas oleh Tuhan kapanitia nami makubasulani paringgas sami totong berpartisipasi di sudiaka ulau ni utangnya ko kami do aka dongan nami namar ulang tahun kelahiran torokna 10 pitu halak samingguon songoni berulang tahun pernikahan 2 rumah tangga oleh Tuhan pasu-pasu nasida di pertambahan ni umur 1 tahun jalan dok mau lihat itu keluarga pasu-pasu nasida Tuhan lam tugu di holong ni roha marsitutu laho membina rumah tangga dengan baik namar sahid dengan nami piale Tuhan amang natades songoni do amang pesta Robert nunga terliling nasida dirawat ale Tuhan dijauh ale pos roha nami tong dang namar putus asa nasida makirim siakko ala ni patugu mata tong roha nasida utangnya ko kami ale Tuhan dak dana na sorang dak nana buru di keluarga jepapahan do inang buru marbun ale Tuhan pasu-pasu ya nakko na baru sorangi sehat di pertumbuhan na songoni madok na toras na lumubi ina nami buru marbun mauliati madihu ale Tuhan para poton ni resort mampang perapata penon pasu-pasu ramoti akka parsidohot naung diutus sian akka huria pe tolhas di bagasa kahipason di bagasan hiras ni rohatong madohoti parra potoni mauliati madiho ali di bata amanami hupa sahat tamitang yang nami holam mangasahon asini roham marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ditiki maridehita tapas sahat ma piliata pilihan napaduahon dohot pilihan bulanan anon muse di ujungna mangi umat tupak tatu pesta gutilon. Undoho apulapu Amen.
sali panguruliyona opartu padan nanatua liwata amata naningijang sakusayoko inamiring-iring di tangan damiso ng hakino ondoho apulaku dodileho Tuhan itu ariau di tugu-tugu ganutiki di odingi ai hokor tulomoni rohana donile kodani arsorin arsa las nirora apus tapasahat mapiliata tu dibata martangi yang mahita ali dibata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan do nasa uli basa na mauli utus upasahat kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ku perhasiak kami pilihanon pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asala putadahami gudang ni sileko-leko mitu kami asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aman nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say sauk malomoni roham di Bonotongon songon na di Banua Gijang, leo matu kami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tu kami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Na hinaholongan ni Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasuna di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama ho di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.